Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Yesuusi ninke ledo noona, ninkera olamannona. Horo waajjitinoonte manna, illenke halaalehona. Konnira galata gordu Maganira, coyisi wo'munkura. Mootichi baxantino roduuwi, amuwu, annuwu, hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassameho ikko. Itiyo Agape Maganu qaali xiinxallonni Maganu eltoyi diro sa'eyo yanna dironna darate ikkankeraati. Maganu qaale konni daninni xiinxalline keeshshinoommo. Maganu duuchate maassi'reyonke sa'u yannara, su'misi maassameho ikko. Baxantino roduuwa, techo assineemmo xiinxallo 12ta ikkitawo. Maganu yeroo mitte calla lende ka'ne tenne 3 agani xiinxallo gumullammoraati yaate. Xaa geeshsha ledonke heedhinoyi daafo macciishshatenni, la''ate, daa''atate, hattonnino wolootaho tini sokka iillitawo gede share, like assate, subscribe assate, Facebookete, YouTubete teessonkera ledonke heedhinoyi daafo Maganu maassiro'ne. Wo'ma woyte ki'newi macciishsha banxeemmo, sokka sokkinayinke woyte lowo geya hagiidhineemmo. Xaano kaayyo afidhinoyiri imeelete, Facebookete teessonkera, YouTubete hedo'ne, xa'mo'ne macciishsha hasi'neemmo daafo worrenke. Techo xiinxallonke birxichi yaannohu dealing with bad decision፣ ከክፉ ውሳኔዎች ጋር መጋፈጥ ወይም soro ikkiteyo, busha ikkiteyo murubba leyo, mannu assiyo muro ወይም doorshi leyo albaanni kibbi yaa ወይም hatte hiissine amandoyi gara la'neemmoha ikkawo. Maganu eltoyi techono ane ledo tenne xiinxallo assate Paaster Beyyene Baraasihu Kanadui Edmentoni katami ledonke no. Ki'neno heedhinoyiwa heedhine mittu ayyaani Maganu albaanni xiinxallo assineemmoha ikkawo. Qummeessu base nabbambe ka'ne xa'mona dawarote widira harankera albaanni Paasteri Maganu addi asse kaa'laonke gede huuccatto assaonke. Huucci'no. Maganonke, annanke, galatu ayirrinyu ate Maganinkera ikko. Xaano allaaltenna agarte tenne yanna iillishoottonke daafira. Tenne xiinxallo jammarrummonkunni kayisse ninke ledo heedhe kaa'litenke, arrawonke, surrenke baala ate ayyaaninni buurteenna xa techo barri geeshsha sa'u xiinxallo daafira galaxxineemmohe. Kunni albaanno ikkeenna assinummore baala ate ledooti. Ati Maganu kaa'liteenna callaati assinoommohu. Ninke hee'neemmohu, e'ne fulleemmohu, millineemmohu, foolleemmohu nafa ate ka'nohunniiti. Uminke wolqa afi'noommore dikkinoommo. Sayinseemmo timirte heedhurono ateeti, atte egennonna jawaante oottonkehu. Galatu baalu guweenyu atera ikko, Maganinkera. Kunni albaanni ninke ledo ikkite techo geeshsha iillishittonkehu xa techono ninke ledo ikkattora. Arrawinke ledo, surrenke ledo ati Maganu ikkattora. Tini sayinseemmo sokka wolewa marte guma laaltata ikkitara huucci'neemmohe. Ninke ledono macciishshitaari ledono ati Maganu mitteenni ikkattora huucci'neemmohe. Qullaawu Yesuus Kiristoos su'minni. Amiin. Maganu maassirohe, Paaster. Baxantino roduuwa techora qummeessa haa'noyinke base Izri maxaafi fooliishsho honsenna leete aana noota ikkitawo. Albano assineemmonte gede Ingilizete afiinni, Amaaru afiinninna Sidaamu afiinni nabbambe xa'monna dawaronke widira hinge e'neemmoha ikkawo. Greetings, beloved in Christ. I'm happy to meet with you again. We all are happy about that. We are studying this from Ethio Agape Bible Study, and the Lord blessed us so far. Today is lesson 12 in the series Ezra and Nehemiah. I want to read the memory text, which is taken from the book of Ezra, chapter 9, verse 6, from New King James Version. And I said, Oh my God, I am too ashamed and humiliated to lift up my face to you, my God. For our iniquities have risen higher than our heads, and our guilt has grown up to the heavens. Brothers and sisters, this study is mainly happening in Ethiopian language, Sidama, and after reading the memory text in Amharic, our national language, I will go to Sidama language. But if you really are interested and have not yet came across with this study in English, please go ahead and find Hope Sabbath School, 3ABN Sabbath School, and many other Bible studies. God bless you. የተወደዳችሁ የእግዚአብሔር ልጆች እንደምን አላችሁ? እግዚአብሔርን እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ከእናንተም ጋር በየጊዜው እየተገናኘን ስላለን በጣም ደስ ይለናል። በእዝራና ነህሚያ መጽሐፍት ላይ ከኢትዮ አጋፔ መጽሐፍ ቅዱስ ጥናት የጀመርነውን ወደ 12ኛ ጥናት ዛሬ ደርሰናል። ጌታ ቢፈቅድ ከአንድ ጥናት በኋላ ሌላ አዲስ የሩብ ዓመት ጥናት የምንጀምር ይሆናል። የዛሬው ጥናታችን ርዕስ የሚለው ከክፉ ውሳኔዎች ጋር መጋፈጥ የሚል ነው። መግቢያ ጥቅሱ የተወሰደው ከእዝራ ምዕራፍ 9 ቁጥር 6 ላይ ነው። አነባለሁ። እንዲህም አሉ፣ አምላኬ ሆይ ኃጢአታችን በራሳችን ላይ በዝቷልና በደላችንም ወደ ሰማይ ከፍ ከፍ ብሏልና አምላኬ ሆይ ፊቴን ወደ አንተ አነሳ ዘንድ አፍራለሁ እፈራማለሁ። የተወደዳችሁ ወገኖች፣ ጥናታችን በዋናነት የሚካሄደው በሲዳምኛ ቋንቋ ስለሆነ በአማርኛ ቋንቋ ግን በርከት ያሉ ጥናቶች አሉ። ኢትዮ ሆፕ ቻናል ብላችሁ ፌስቡክ ላይ፣ ዩቲዩብ ላይ ብትፈልጉ ይህንኑ ጥናት በአማርኛ ታገኛላችሁ። በኦሮምኛ እንዲሁም በሌላ ቋንቋዎች በዋሽንግተን ዲሲ የምትገኝ የአድቬንቲስት ቤተክርስቲያንም ተመሳሳይ ጥናት ታቀርባለች። የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት በተለያየ መልኩ ተመሳሳይ ጥናቶችን የሚያቀርቡ ስለሆነ አማርኛ ማድመጥ የምትወዱ፣ ማየት የምትወዱ እነዚህን አድራሻዎች እንድትጠቀሙ በጌታ ፍቅር ጋብዛችኋለን። እግዚአብሔር ይባርካችሁ። Baxantino roduuwi, Sidaamu afiinni tenne xiinxallonke sunfeemmo yannara iillinoommo. Izra 5ና 4 aana noota Maganu qaali base nabbambe ka'ne xiinxallonke widira hinge e'neemmo yaate. Togono yuummo, Mooticha'ya, cubbinke uminkera aleenni bati'rino daafo hunonkeno battenkeno gordu geya gotti gotti yitino daafo Mooticha'ya, alba'ya ate widira qole kayisate saaleemmo, waajjeemmono yinota la'neemmo. Izri, baxantino roduuwa, tenne abbihu maati yitaataati techo xa'mineemmohuna, heeshshonke giddo addi addi muro mudhineemmori hee'rawo. Lawishshu geera hee'neemmo base doodhate muro bayira murooti, heeshshonke giddo lowo base uyinanni murooti. Maricho loonseemmo? Daddalonso, baatto loosironso, mangistete loosaasincho ikkonso, ma looso yitaatino hatti bayira murooti. Adhanna adhamate widira marrayi woyteno aye adho, aye assiro yinayi xa'mo bayira base uyinayi xa'mootina duucha hattoori no. Techo hakkuri giddo la'neemmoti illachinshe yanna uyineemmoti adhanna adhama la'yotena Izranna Nehimiya Maganu kaa'leenna maalalsiisawo daninni borojjimmate hirame lamalawo diro keeshshino manna lame sase wirro hakkii abbe basensara Maganu uyinonsa baattora ragisinonsawa hee'ra gede assinota la'neemmona kayi hatte daga la'nanni woyte addi addirichi huluullaworichi addino adhanna adhama lainohunni huluullaworichi noona paaster umi xa'mo'ya ikkitaahu hatte basera Izra Nehimiya la'a woyte maricho lai? Hakkuri giddo Izra dawaro laino coyi aana malabbaaro haransite worattonke. Izirino Nahimino lamunku huwattinorichi mittorichooti. Israeelete ooso Maganu higge xawoho hiiqqitanna xawoho hiiqqitanna maaxante nafa ikkikkinni mittoreno saalfattukkinni bashshi yitukkinni Maganu higge hiiqqitanna la'ino. Taaga tini daga Maganu ledo e'inoti xaaro no. Hatti xaaro mayyitaate wole akkawaawenke manni wolootuwiinni dadhineemmo insa seenne ninke oosorano insa seenne dadhineemmo seennenkeno insara duyineemmo. Ammantinokki Maganu affinokki daga ledo dadhammeemmo yite Maganu albaanni e'inoti xaaro. Tini xaaro disammine afuunni calla e'noonnita dikkitino. Alba timirtenke aana la'nummo gede woraqatu aana borreessine marootinsa farranteenna settaana shoole ikkita marooti farranteenna aanaho sumuda woy maattama gannoonni xaaro noonsa. Diassineemmo tenne. Wole daga ledo dadhammeemmo. Maganu mine afiraatanna firotanke uyineemmo. Maganu mine konne uurraa gede kaa'lineemmo Maganu mini looso yite Maganu albaanni e'inoti xaarono hatte xaaro hiiqqitino laino Nahimi. Hakkiinni kae Nahimi dancha hanqo hanqino, Maganu hanqooti yinanni, xalala hanqooti. Righteous indignation yinanni hanqo, danchu hanqi. Muse shoyilloo barra keeshshiyowiinni galagale higi wote Israeelete ooso siitoho worqete siitira sagaddanna lai wote hanqiyota la'neemmo. Hakkuno dancha hanqooti. Mootichu Yesuusi Kiristoosi Yerusaalamete beete meqdese mari wote beete meqdesete giddo dadda'litaare lae hanqiyota la'neemmo shorrino yonsa. Hakku dancha hanqooti. Xa koyeno Nahimi lowo geya hanqiyo. Maati Nahimiya hanqissuti? Taagansata xaaronsa hunte wole daga ledo adhante qeesootinsa gatikkinni qeesootinsa nafa Leewaawuyaani nafa gattukkinni Maganu affinokki daga Azaaxooni, Moaabi, Amooni yinanni gare ledo adhantinota la'neemmo. Hakkiichinni hanqiyo dayi wote qaaqquullinsa Ayihudootu qaale diegennino. Hatte gobba qaale Azaaxooni qaale coyi'ra. Ingilizinyu Ashdoodi yinanni hatte gobbana hakkuri qaale coyi'ra, Moaabaawiyaanete qaale coyi'ra. Ayihudootu qaale diegennino. Hakku kayi lowo geya daga. Ayihudete Magani addiidi Maganooti. Addi Maganooti. Wole maganna gedeeha dikkino. Hakkoye addi Magano ikkinoha oosonsa affaahu mayi qaalinniitiyya? Qaale egenna hoogguna. Mayi qaalii faarsawo, mayi qaalii huuccidhawo? Huuccattono dino, qaaluno dino, Maganu afano dino. Hakkuyinni ka'nohunni hanqiyota la'neemmo. Lowo geeshsha hanqe maassi Nahimi maxaafa 13 lemiina sasete lemiina ontete nooha la'neemmote. Nahimi maxaafa fooliishsho 13 kiiro lemiina sase lemiina ontu geeshsha la'neemmo wote, hakka wote Azaaxooninna Amooni Moaabi meento adhitiyore laummo yaanno. Hakkuyi gedensaanni insa giddo gamu oosonsa Azaaxooni qaale calla coyidhanno, Ayihudete qaale diegentiyo. Konne laummo wote rumummonsa yaanno. Mayyee ruminoro koye disaafamino. Zedaagemi giddo lemiina settete aana Maganunnita higge hiiqqitara rumo no. Maganu higge ayirrisarira kayinni atootu no. Nehemi hakkoya Zedaagimi lemiina settu aana xaafaminoha horoonsi're ikkikki digatino rumiyonsa. Rumummonsa yaa. Rumo calla ikkikkinni dananchonsa buqqise fushshummo yaa. Dananchonsa goshooshummo yaa. Hakko calla duurriyo ganummonsano yaanno. Ganummonsa dananchonsa goshooshe fushshummo rumummonsa yaanno hattee assiteho. Xa rumummo yaanno qaale koye ninke anfoommo rumo giddo hatto rumo tenne busha rumo dikkiteho. Maganu manni kaahinaate annu beetto rumaasirumono maxaafu giddo Zadaagimi lemiina settete nooha la'e. Tenne tenne assittoha ikkiro togo ikki. Dancha assitaarira maassono. Maassi'reno rumeno iillishate dandaanno Maganu manchi. Baalu diruma rumono maassono aliidihu bayiriidihu maa'niidihaati rumaa. Annu beetto ruma. Busha assiro. Maganu qaale amaddinori qeesootu woloota runtaa yaate busha assitino. Koye sammine ninke egenninoomota taraxxono safareeta dikkitino tini Maganu qaali aana uurritino rumo rumummonsa. Hakkuyi gedensaanni hanqosi leellishate dananchonsa buqqisummono yaanno. Mannu hige baahile baahile afi'no. Xa tenne sa'atenni manna gashshitinanni hatto assitiniha ikkitiniro assitiniro polise woshshitaa usurantinanni. Nahimi assitino assino yitine manna gantinoonte. Hakkawote busha assitire gana ganneenna insano diankitino. Aliidiha ikkino ganaanku ganino yite agurtinotaati la'neemmo yaate. Rumaanku rumino yite agurtinota la'neemmo. Gashshitaare ayirrinsaari hatti yanna. Xa teyo gashshitinayiri ha'nayiti wolete doogo dirummayina hanqosi leellishate tenne assinota la'neemmo. Hakko calla diuurrihu sunfe la'neemmoti heedhaa yaate Nahimiya assiri. Paaster Maganu maassirohe danchu daninniiti woroottonkehu. Baxantinoe roduuwa, tini ammanate xaadinoikki manni mittimma woy adhanna adhama dimulla ikkitinote. Maluyi amaalete ikkitinote. Hiittoo malinni? Bushu malinni ikkitinote. Maganu qaale la'neemmo woyite masaalaanchu Balaami Israeelete ooso rumaa gede nugusu hatte akkawaawera noohu woxe soye addi addinni iso dogara mokkoreenna Maganu manchi dogame rumara kainota la'neemmo. Kayinnilla Maganu ma assi? Hattee rumo maassote qole dagasi Maassi'rawo gede assiyosita la'neemmona. Kuni masaalaanchi Maganu nafu mereero eeenna harricho coyidheenna nafu wodanisi kisamikkinni hakkoye Moaabi nugusa amaaliyota la'neemmo. Mayyee amaali? Ani rumammora didandoommona Maganu rumo maassote qoliyona ati kayi mitte assittoro tenne daga qeelatto yii. Olante diqeelatto, wolete diqeelattona mitte kayi assittoro dagate Maganinsawi badatto, daga ikkitaakki assatto yii. Hatti maati yaanno woyite seenne soyi, meento soyi. Hakko meenti ledo adhamiro iltaa ooso daggawo ilama Maganuyiwi baxxase xawoho yee amaaliyota la'neemmona hakka wari kayiseeti Israeeli ooso addi addi daninni togoo adhanna adhama giddo e'ayi lowo qarra dagansa aana abbiteyota la'neemmona baxantino roduuwa tenne yinanni woyite di afuu hajaati. Konne qaale coyi'raahu konne qaale coyi'raahu le wona paastere xawise kayisiyo. Azaaxooninya coyi'ra mittu afii gede Sidaamu afoo, Amaaru afoo, Ingilizete afoo, Xaaliyaanu afoo yinanni afii gede Azaaxooninya coyi'ra cubbo dikkitino. Kayinnilla lowo qarra ikkihu maati? Ooso Maganu qaale macciishshate, Maganoho faarsate, Maganu huuccirate dandiitawo ikkita ikkite ammana baxxitewo daafo qarru giddo e'ewota la'neemmona techo dagate mereero wole afoo coyidha beetto adhinohu wole afoo coyi'ra beetto assidhinoti qarru giddo no yaanno hedo amada dihasiissanke. Coyi afuunni roore ammanate coyi ikkinota seekkine la''a hasiissanke yaate. Paaster Maganu maassi'rohe. Nehimi tenne dawaro uyi gedensaanni boroorewota hanqewota sufeno amaalewonsata la'neemmona hanni Nehimi sufe assiyore haransite worattonke. Nehimiya 17 fooliishsho kiiro lemiina leenna lemiina lamala la'neemmo wote kunni albaanni nugusichu Salamooni wole dagawiinni meento adhati mikinaatinni korkaatinni ikkiyosire la'neemmo. Hattee kula Israeelete nugusi Salamooni kunni ka'nohunni cubbo assiyo na Salamooni gedeehu nugusu kunni albaanni dino, isi jawa nugusaati. Maganu albaanni lowo geya baxamino manchooti. Gedensaanni kayinni wole meento batisi'rinota la'neemmo. Magano afinokki meento. Isi tero isi mayiraati hakkoye assinohu? Wole daga ledo keeru hee'rateeti. Akkawaawesira noo mangiste ledo keeru hee'rate insa meento adhino. Ballonsa ikkiro diqassasi, isino diqasa, fiixoomaho yaate. Keeru ofollate. Lowo meento lekkete alee bati'no meento adhino. Hakku meenti Salamooni meenti daanno wote Salamooni minira daanno wote magannansa adhe didaanno. Insa maganna haqquyi loonsoonnite woy worqete woy birruyi siwiiluyi loonsoonni magannaati. Shiimaadda magannaati. Jajjabbano ikkate dandiitanansa. Macca noonsareeti dimacciishshitaate hatti maccansa. Ille noote illensa dila'aa magannaati. Hatte maganna adhe Salamooni meenti Salamooni mine hatte maganna daggino. Gedensaanni Salamooni minira calla agurranna hatti maganna Salamooni Maganoho loosiisino beete maqidese giddora nafa e'eenna Maganoho loonsoonni mine hatte Salamooni meenti abbino magannara guluphine sagada jammarru. Salamooni umisi gatikkinni hakko hatte maganna albaanni gulupha jammarinota la'neemmo. Sunu sununniiti. Mayi no mayi mayi no በምን አለበት አለበት ናይ አማርኛ ማርች ሺማ ኖር ነው ይኖንሪች ግዶ ዳኖርን ፍላርን maganu assitooti yiiro Assitooti yiiro assitooti yaate. Maganu aleenni afinohu dino. Na Salamooni la'e yee seejjanna la'neemmo. Biree jammare tini Maganu seejjooti. Mannu ammaninohunna ammaninokki Maganu afinohunna Maganu afinokkihu adhamaakki gede. Zefixirati maxaafa kalaqamu maxaafa leekki fooliishsho kiiro mittete shoolu geana la'neemmote mannu Maganu ooso mannu ooso ledo baxantu yaanno. Maganu affi ooso Maganu ooso Qayeeli ooso ledo sorote ha'no manchi ooso ledo Maganu egenniyokki manchi ooso ledo baxantinota la'neemmo. Addaami illo ooso giddo sase ooso leyo mittu Abeeli Qayeeli sheennasi reyino. Abeeli reyihu gedensaanni Seeti yinanniha wole qaale qaaqqo leyo Abiraami manno Addaami Seeti ooso Maganu oosooti yinoyi. Dancha doogo hadhino annansa harunsidhe. Qayeeli ooso kayi busha doogo hadhino annansa harunsidhe hakkurino. Kuri Seeti ooso Qayeeli ooso ledo baxantinota la'neemmo. Maganu affino ooso Maganu affinokkiri ledo baxanteenna baxantinota la'neemmo. Hakkuyinni ka'nohunniiti bunshe batidhayi batidhayi hadheenna Maganu tenne alame kalaqate nafa maara kalaqummo tenne alame kalaqoommota alame huneemmo waayinni huneemmo yee wossana geeshsha iillishinoti hatteeti yaate. Hundase kaimise hakkooti noohu. Abirahaami geedhe reyara albaanni minesi loosaho Alaazaari woshshe, xa kuni anehu beettu seenneho iillihona seenne abbattosi wote Kanaanaawete seenni haadhooti. Insa Kanaanaawete seenni haadhooti kunni beetti'yara. Mayira xaano hakko Abirahaami Magani addiidi Maganooti. Addi Maganooti. Abiraami Magani gordonna gobba kalaqino Maganooti. Wole daga baala gufi'na Maganooti. Abiraami Magani addiho. Mitto Magano. Wole daga koye Magano egentino. Kunnira abbitooti. Abbitooti calla yeso koye haariimote gede asse kuliyoha ikkikkinni xaarsiise Maganu su'mii xaarsiise. Xaarie gedensaanni noommokki wote ani tenne alame harummo gedensaanni qaaqqi'yara wole daganni Kananaawete abbatto keede xaarie xaarsiiseeti ha'rinohu. Yaaqoobino seenne adhate hasi'ri wote umisi garewa mare umisi garewiinni adhinota la'neemmo. Zedaagimi maxaafa lamala kiiro sasenna shoole la'neemmo wote adhitinoonte wole dagawiinni Seenne'ne insara insa labballira uyitinoonte, labballi'nera seenne insawi adhitinoonte. Insa ledo hattoori hee'roonke'ne, hattoo fiixoomi hee'roonke'ne yee Israeelete Maganu seekke kulinota la'neemmo. Phaawuloosino Layinki Qorontoosi leena tonaa shoolete Ammantinokkiri ledo mitteenni amadantinoonte, mittee usurantinoonte. Caabbichunna tunsichu mereero mayi xaadooshshi no? Cubbunna keeraa'mate mereero mayi xaadooshshi no? Xaadooshshu dino ki'ne mereero, hattoori mereero. Na keeraanchimmatenna cubbu mereero Caabbichunna tunsichu mereero mayinniho xaadooshshu? Maganu beete maqidese wole kakkalo wole maganna guusi'nanni dargi ledo mayi xaadooshshi noonsa? Ki'ne addireeti mitteenni amadantinoonte. Ninke tenne alame aana caabbichoho. Wolootu ledo mitto ikkine insa heedhaa heeshsho hee'ne dikkiyo caabbicho ikkineemmo. Kunnira Matsaafu xawise kulaahu Nahimiyino daga seejjiyohu Salamooni dila'inanni? Mayiraati tsaafaminohu mannu taarike maxaafu qidusete busha assituri taarikeno tsaafantino, xaggeno tsaafantino, dancha assituri xaggeno tsaafantino, borreessantino. Mayiraati danchano bushano borreessantinohu? Danchatewiinnino bushatewiinnino roso afi'nammora. Salamooniwiinni afi'neemmo rosu no. Salamooni wole meento batisirasi Magano afinokki meento adhasi iso Magano hawaa gede assitiro ninkerano hattooti yaate. Kunnira agadhateeti hasiisaankehu Nahimi seejji hanqe seejjiiti tenneeti. Salamooni la'inanni mayiraati tenne assitinanni? Salamooni ikkita la'e yaanni Salamooniwiinni roso afidhe yaanni seejjinotaati la'neemmo. Paaster Maassami baxantinoe roduuwa xaano Paaster Beyyene kayisay agurreonte gede bayiru coyi bayira haja noohu ammanate leyooti. Halaalu ammanayi tini mittimma, tini adhama, tini ila, tini kuni balloomi manna sorisiisaahonso halaalu widira qole irkisaaho, halaalu jawaachishaaho yinayita seekke xa'ma hasiissawo. Maganu qaale la'neemmo woyite Israeelete ooso wona paasterino nabbawinte gede tenne tenne dagawi leyo adhantinoonte yine xawinse kulloyinsa. Korkaatano qolle ka'ne sorisiissao'ne yine. Kayinnilla la'neemmo woyite wole dagayi leyo adhanteenna danchummateno lawishsha ikkite borreessantinori no. Ruuti la'neemmo woyite ilamase Moaabi ikkitinota la'neemmo. Moaabaawitu Ruuti yinanniti la'neemmo. Hattee kayi Boeezi Israeelete manchi adheenna Maganu hakko hatte mittimma ufinokkita woyim bushate lainokkita la'neemmo. Mayira? Tini Ruuti sircholla Moaabaawe ikkitona Nuhaamiini yitino coyi maalalsiisaa coyeeti. Konni ka'a yitu dagakki daga'yaati, Maganikki Magano'yaati. Atewi baxxummaro yitu. Maganu tennenna tenne ane heeshsho aana abbo yite xaartinota la'neemmona ise Maganu widira daggunkuyi wodanise Maganoho anga kayisinkuyi keeshsheyo ada xaarose umise di albi magannasei di albi dagasei ikkikkinni ani atewi baxxummaro ani konni Maganiwi baxxummaro Maganu umisi togo asso yite xaartana la'neemmona Muse galte la'neemmo woyte Midiyaami manchooti Itiyophiyawitteno Muse adhinota Maganu qaali kulaankena ko manni kayinni hakko manni sorisiisennansa wole maganna magansi'rino yaannoricho dianfeemmo. Konni ammana dandiineemmohu ammana baxxewo mannaati sircholla wole ikkona. Hakko daafo techono ninke ammanate uyineemmo bayichi lowo geeshsha jawa ikkara hasiisawota Maganu qaali kulaanke. Paaster Maganu maassi'rohe Nehimi daafira la'nummona hanni Iziri daafira la'no. Iziranna Nehimiyaati jajjabba massagaano ikkite dagate albissayi noorina Iziri hiittoo dawaro uyi konne coye macciishshi woyite? Faransete worattonke. Iziri Ayihudootu Maganu higge hiiqqitinota wole Magano affinokki daga ledo mitteenni mittimma kalaqqinota insa seenne adhitinota lai wote guluchisinni guluphinota la'neemmo. Guluchisinni guluphe cubbaataamo ikkinota cubbonsa isihanna dagasi cubbo huwate Maganunniwa maaro xa'mirita la'neemmo. Wona qummeessaho la'nummo gede eote aana la'nummote gede togono yuummo yaanno Magano'ya ani saalfatoommo saalfatoommo heeshshi yee albakkiinni heeshsheemmo albakki nafa la''ate ate atogo ikke alba'ya ille'ya kayise ate la''ate nafa saalfatoommo hattoo ille nafa dinoe hattoo jawaante nafa dinoe cubbinke ninke uminkera aleenni sae hari'o. Cubbinke ninkehu uminke aleenni sae ha'reyo iimira iilleyo gotti gotti yino yaanni Maganunniwa iimira iilleyo cubbinke Magano huucci'rinota la'neemmo. Iziri Maxaafu Qiddusenke giddo la'neemmo wote baxxe yaanno. Ki'ne baxxitinoonnire ikke. Keeraanchonna keeraancho ikkiyokkihu, xalalanna xalala ikkiyokkihu mereero mereero baxxate hasiisanno. Isirano leellitiyoti hizbe wolete dileellitiyo. Hizbe mayi qarri no? Miyaati miyaate. Tini miya ninketino Ayhudaawiteno miyaate ti'ino miyaate mayi qarri no? Tini sagale sagalete. Ninketino ti'ino sagale sagalete mereero mayi badooshshi no? Kuni barri barraho, uno barraho, sambatunna wolu barri mereero mayi badooshshi no? Maganu kayinni xalalaho yaannorichi Maganu qaali giddo qeddus yaanno qaali badaminoho yaate. Kuni maxaafi Maxaafu Qiduse wolu gede qalamete xaanfoonni woraqata aana xaanfoonnite. Kayinni kuni maxaafi xalala maxaafaati. Xalala maxaafaati. Mitte guddayira baxxinoho yaate. Beetekiristiyaane wolu gede woy kinchu woy haqqu minnoonni. Mito mitowa agadu haqquno minanto kinchuno minanto wolu mini gedeeta dikkitino baxxitinote. Kiristiyaanu hattooho atino Magano ammanitto gedensaanni atino hattooho yaate. Wolootu diassayino mayi qarri no? Wolootu dihatto ikke hee'rayino, wolootu dikonne itayino, wolootu dikonne agayino, wolootu gede ikkeemmo yaate dihasiisaas Maganu manchi. Xa koye noo qarri Israeele la'ao qarri konneeti. Maganu affiyo daga, Maganu ki'ne addireeti, ane oosooti, ki'ne qeesootaho, ki'ne ane risteeti yino manni wole Magano affinokkirira qaale iso leellishara doorino manni wolu manni ledo mitteenni karsame wole daga heedhanno gede ikke hee'ranna la'eeti Israeele Maganunniwa raartanna la'neemmo. Zelewaawuyaani tonne tonnete battetenna keeraancho ikkinohu mereero xalalanna xalala ikkinokkihu mereero baddee yaa badde yaa Arooni ooso lame iima iimi giira itteyo mikinaati Beete Maqidese loossaa wote kakkalo shiqishshuro hatte kakkalo ittaati giira iimi dhaggeeti ittaa. Woy hatte kakkalo de hatte kakkalo giira xaqqa'ma hasidhuro hakkiichinniiti xaqqa'mitaahu. Insa mayyitu? Giira digiirate keeraancho giira yinayitino beete meqidesete giddo keeraancho giira yinayiti hatte giiraati xaqqa'mitaahu horonsidhaahu mitore maganoho kakkalo shiqishshaahu tena giira giiratete hatte xalala giiranna wole giira baddukkinni koye mannu sagale wodhaata koye mannu baalu horonsi'raa giira xaqqa'mitino giira digiirate maganu giira addite maganu addite yiiro addite hakkuyi gedensaa la'neemmohu maati wona dassitaansa hatte dimbiteyo daafira dassiteyo maganuwiinni giira additeyonsata la'neemmo wona kakkalo ittaana itate hasiissaase hatti giirana hatte kakkalo insata agurte umonsa kakkalo shiqishshure Arooni ooso ittiyota la'neemmona Maganunnita higge diiggeyo maati wole badooshshu dino keeraanchonna keeraancho ikkihu mereero badooshshu dino yitahunni ka'eeti wole meento adhituhuno mayi badooshshi no miyaati miyaate yaannohunni ka'eeti yaate. Hakkoye calla ikkikkinni wolootu nafa qeesootinsa nafa ite wole daga calla assitoommero wole wolootu nafa gadantara qeesootinsa konne Nahimira nafa kulturi qeesoota dikkiteo mannu assayi noore Izira kulturi nafa qeesoota dikkiteo wole daga daggeeti wole daga taru hizbe daggeeti kuni ikkayino mereeronke isira kultiyo na baxxino baxxinoommore ikkino xa tenne saateeni Maganu afiyo afiyohanna Maganu afiyokkiha bande afa lowo geya ayirriteyota ikkita heedhanno. Maganu afiyohuno xonaa, Maganu afiyokkihuno xonaa. Maganu egennihuno ganamaa, Maganu egenniyokkihuno ganamaa, kiristiyaanu ani yaannohuno ganamaa. Kiristiyaanu ani yaannohuno soorraa, ku'uno soorraa. Maati bande anfayi gashshootu aana worro kuni gubbadhaa ku'uno adhaa. Daanya ikkiro ku'uno mallaadaa kuni fiixisira halaafinete worro kuno fiixasi qaxaraa ku'uno qaxaraa halaale halaalu dino yaate. Kunnira badooshshe afa kabbaade ikkita heedhano tenne yanna. Na Maganu qaali baxxitinoonnire ikke ittinannirino agginayirino galte adhitinanni woteno assitinanniri baalaho baxxitinoonnire ikke yaanno Maganu qaali. Iziri mannu hattee hawe Maganu affiyo daga Israeelete ooso wole daga gede heedhanna lai wote saalfatummo ille'ya nafa ate qole kayisate saalfatummo yee Maganunniwa hatto yee wi'lannaati la'neemmohu. Izira honse fooliishsho la'neemmote Iziri huuccattooti la'neemmo. Paaster Maganu batise maassirohe halaalinta lowo coyeeti konne tenne haja aana kayisoottonkehu. Baxantino roduuwa mitte borro nabbawanna togo yitaata afi'rummo. If your religion does not change you, you better change your religion. Maati ammanakki hayimaanootikki ate soorra hoogihero ammanakki soorrittoro woyyate, wolere ammanittoro woyyate yaate. Mayira yini tenne yinanni woyite ammanate ammana lainohunni bayiru coyi soorramate. Bero coyi'nayire soorra, bero hoshsha soorra, bero heeshsho soorra, ammana dagge soorra hoogguro yaanno. Hatti ammana ikkitinokki daafo ise umose soorrite wolere ammanittoro woyyate. Hakko daafo techo ninke baalunku ammana'ya mageya soorritinoe, berowii maa baxxoommo, woluyiwii maa baxxoommo yine umonke la'nammo hasiisawota Maganu qaali kulanke. Paaster Maganu maassirohe. Suffawo xa'mo'ya wona Nehimiyaano la'nummo woyite dawaro uyita la'noommo, sufe assire la'noommo. Xaano Iziri coye koye macciishshi woyite uyino dawaro reaction la'noommo. Hanni sufe Iziri assiyorichi Iziri assooti maatiro haranchuyi worattonke. Iziri assiyorichi lowo geya assate ayirraarichooti. Xa Zerubaabeeli ledo fuli manni kaahinaatete yinannihu shoolu kumi aleenniiti. Shoole kume lame xibbeetinna honsayina tonaa lama honsayina settayina honsu manni giddo tonaa lamala ikkitawo kaahinaate. Wole komentare la'neemmo wote insa tonaa lamala ikkitawo kaahinaate wole meento adhitino. Wole meento yaa kuri Magano ammantinokkire. Xa koye ninke qaaqqinke nafa adhawote lowo geeshsha hanqine kaahinaate adhitino. Tonaa lamala ikkitanno. Leewaawuyaanete giddo lewu lamalayina shoole Leewaawuyaane fultinona lewu lee ikkitari wole meento adhitino. Lemiina shoole kume ikkitaa hizbe giddonni wole hizbe yaate kahinaatenna Leewaawiyaane ikkitinokkiri settayina lewu ikkitaari wole meento adhitino. Hizbete giddo mitto xibbenna tonaa sase ምናምን ikkaa manni wole meento adhino yaate. Shiima quxireeti yaate dandiineemmo tenne kayi shiima quxire dikkitino tini. Albira insa giddonniiti tenne daga giddonniiti Masihichu ilama yinanni hee'noonni. Hiittoo daga giddo ilama Masihichu? እና albira konne sammine lawashshi assine agurriha ikkiro roso ikkanno kuniri. Shiima yanna giddo hakkeeshshi manni wole meento adhiha ikkiro xa kuri massaggaari sammite agurtuha ikkiro ikkaare la. Kunnira so'ronsa kulinsa wote hizbe baala wole meento adhituri meentonsa tirate wossa'nitino yaate. Baalunkun sumuu yite kuni woluwiinni abbini meenti ayiddinsa harawo gede ayiddinsa harawo gede qaaqquullinsa insa ledooti harawo. Cubbu abbaakki dinoon cubbu korkaati daannorichi ikki wote wore haraarichi no. Xa anna beettu baxxaano yaate. Xa tewo ninke tenne assinonsa assinonke gashshinoonniha gashshinoonnita tira ammantinokki daafira likkete odi likkete yaannore alba sunfe la'neemmora ikkita daggaanke timirti aana daggaanke xa'muwa. Kayinni laxa koe la'neemmohu gashsho meentonsa tiranna meentonsa gobbansa harawo gede assanna la'neemmo. Ege insa dhagge Ayhudete dhagge billici dirgi mitaate koye mitoode xabbay mitoode tunsitaatena taagano wole meento dadhineemmotu galagalte adhitu. Xaano koye tirtu gedensaanno galagalte meentinsawa martan martiyota la'neemmo qaalu giddo. Turtuu gedensaanno sunu sunu ikkite maaxante hakka martaari no. Xa kuni badooshshu baxxitu yaate meentinsawi. Na xaggensa la'neemmo wote higgaawe ikkite ditidhantiyona baxxitiyotaati la'neemmohu. Anera kayinni lowo badooshshi dino tidhamatenna baxxate mereero. Baxxite anninsawa hadhuhu gedensaanni tidhamate hatti yaate. Layinki daga galagalte adhitara dikkitino baxxitiyona. Nahimi maassi Iziri maassi Izirimma sammi mulla hanqe calla agura ikkikkinni tirre meento'ne meenti'ne ledo tidhame yeenna tidhamme yeenna insano ishshi yite sumuu yite shoole mancho calla agurranna shoolu manchi giwiyota la'neemmo. Tonnenna tonaa ontete aana la'neemmo Izira tonnenna meete aanaati. Shoolu manchi insa giddo Izira tonnenna tonaa onte la'e baalu isheenna shoolu manchi calla meentonsa tira giwiyota la'neemmo. Uri kayi tirteenna meentinsa ayiddinsara hariyo. Mee manchooti sumuu yiihu xibbenna tonaa mitto manchooti. Xibbenna tonaa mitto manchooti. Uri mito shoole ikka mannilla giwiyo yaate. Na Ikki wote tenne assinoha ikkikki xa koye noori Iziri soorro abbateeti Israeelete ooso giddo. Haarore abbayi no. Haaro soorro Israeelete ooso addisa ikkiteota baxxiteota ikkiteota birensa Maganu ledo birensa qaale galagalte haaroonsitawo gede assate hakkoye Maganu afinokki meenti ledo heedhe konne assite affaakki daafira lowo geeshsha xissaaha nafa ikkiro annu oososi baxxa xissisaata nafa ikkiro kawanna ka'a la'u wote hakko meenti hariro woyyaa yineenna hakko meenti annu insara hariyotaati qaalu kulanke. Izira tonnikki fooliishsho hanafate. Paaster Maganu batise maassirohe dancha hedooti Maganu qaali yaannota kayinsa hee'noommohuna baxantino roduuwa wo'ma woyte yineemmonte gede ninke di dhaggete rosaanooti. Kayinnilla dhaggetewi roso afi'ne heeshshonke woyyeessate harumanke Maganu ledo taashshate rosaanootina Paaster Mootichu batise maassirohe. Gumulote xa'mo'ya ikkitaahu techo yanna aana la'neemmo adhanna adhama Maganu mine Maganu ooso giddo nooti malabbawo Izranna Nehimi yannara ikki coyino mayi roso aankera hasiisaaro gumulote xa'mo'yara hedo worattonke. Techona taaga Iziri assita assinoni assinayinso hiissinayi xaattoori ammaninohunna ammantiyokkihu adhantuha ikkiro ammaninohu ko'e ammaniyokkihu ledo tidhamate hasiisaansiho hiikkate hasiisawo yinanni xa'mo kaate dandiitawo. Kunirichi Iziri waariri hakkawote mitteeke calla ikkinohu Maxaafu Qidusete giddo layikki sayikkita dimacciishshineemmo. Hakkawote ikkinohuno gobbate haaro soorro abbara hasi'rino daafira Iziri sammine agurriha ikkiro kuni coyi bati'rayi hariha ikkiro abbaahu qarru noo daafira mitteeke calla ikkinoricho ikkina albira ikkiwote harunsi'nara tsaafaminoha dikkino. Hawaariyawu Phaawuloosi umi Qorontoosi lamala kiiro tonnete tonaa geeshsha tonaa lamalu geeshsha nooha la'nemote meyaati gashshinohuwiinni baxxitoonke baxxitoha ikkiro kayinni adhantukkinni heedho hakkoye gibboha ikkiro kayinni gashshoosihu ledo araaranto gashshiyohuno galtesi aguroonke yee adhanteyore hajajeemmonsa. Dianeeti tenne yeemmohuna Maganoho ya. Kunnira koye Gibitsete qaali no yaate Maganoho tenne yaanno. Meyaati labbaahuwiinni baxxitoonke. Miteekkite baxxitoha ikkiro kayinni wolu ledo assidhoonke, woleho assidhoonke, assidhukki heedho. Bire qaaqquullu hee'ne mi'nineemmo mini gedeeha dikkino. Tidaare soodo minne hawarro diingata dikkitino. Balanxe assaambeeti adhannaayihunna adhinayihu. Wolootaho kayi ani yeemmo'ne mooticha dikkino togo yaanno'nehu yiu gedensaanni amaalaati amaale no. Ani gashshooehunni dibaxxeemma yituha ikkiro Magano ammanteyokkiti heedhe galte heedhe gashshooehunni dibaxxeemma yituro ise tiroonkeeya mitteenni ise ledo hee'ro. Magano ammanteyokkite ledo ee Magano ammanteyokki ledo bashsho lamunkunni Magano ammantinikkinniiti adhantinoonnihu. Hakkuyi gedensaanni woy ati woy ise Magano ammantu, isi biresi gede woy agayino woy dimbayino biresi gede woy sijaara agayino, bashsho atino hattoote Magano ammanoottakkiti assi'rootta yaate. Xa kayi mittu Magano ammaniha ikkiro kunni manchi ledo deereemmani Magano ammaniyokkihu ledo yite tidhantooti gashshiyohu ledo gashshiyohu mitteenni heedhe huuccattotenni danchu amalikkinni gashshiyoheha qolate dandaatta Maganunniwa. Atino danchu amalinni Magano waajjate hee'ritto ikkiro ise Maganunniwa qolate dandaatto. Tidhantinoonte. Xa techo taaga isiri assiri gede ani Magano ammanoommo tenne mancho mini shorroneemmo. Woy ani Magano ammanoomma konne Magano afinokki manchi ledo deereemma tidhameemma yaate Phaawuloosi dee'ni hatte assitinoonte. Hakko mitte hige calla hakkawaro calla ikkinotichooti Israeelete dagganoti soorrono hatte soorro abbate yee Israeelete ooso e'inoha qaalensa Maganu ledo kaajje uurra gede yee assinote ikkina መጀመሪያ balaxxine adhitinoonte horo Magano ammaninokkihunna ammaninohu adhamoonke mittete. Miteekke kayi balaxe ammaninokkihunna ammaninohu adhame keeshsho akkiro tidhantinoonte mitteenni heedhe yeeti Phaawuloosi seejjaho haranchu techo ha'neemmo doogo tenneeti. Paaster Maganu batise maassirohe baxantinoe macciishshaanonkenna daa''ataanonke dancha roso techora heeshshonke dhaaba roso afi'noommota ammaneemmo. Addi asse wedellu adhanna adhamate giddora e'eo ikki manni seekke huwata hasiisawota Maganu qaali kulaonke. Techo xiinxalluno kaajjishshe leellishshaonkete yaate. Baxantino roduuwa techo yannara gobbanke giddo mittu mule fuleyo sirbi no Amaaru afiinni duuchu macciishshitinoeha lawaae. Hakku kayi xa sirba calla ikka agure mannu hedo gudise amadino coye ikkannaati laeemmo. Mayyaanno hakku sirbaanchi? Atino ammanakki hee'ri, anino ammana'ya hee'reemmo, mitto mine hee'no, mayi qarri no? Baalunku Magano lawe yaanno addi addi afiino ikko addi addi ammanayino ikko yaanni yiino coye la'neemmona hatti alamete woyi dagate Magano affinokkitara taalo hakko coyi bakka mannu anga ganino coyeeti keere abbawo mimmito haara abbawo coyeeti yaamame naadamino coyeeti. Kayinnilla Maganu qaali kulaanke woyite hiikke ikkaoti yee xa'maa. Caabbichunna tunsichu hiikke mitteenni hee'rara dandaao yaanniiti xa'maahuna. Hatto yine wole shallammora, wole gimbammora, wole ajinshe la'nammora dikkino. Woleho Maganu xawaabba ikkinammora maxine heeshsho foole ikkinammoraati soyinonkehu. Ikkina baxi daninni hee'reenna baxi gedee afa hoogate giddo hee'reenna marre adhanna adhamate karsamme ninke caabbichono hunnammora Maganu hasatto ikkitinokkita Maganu qaali kulanke. Mittu qeesichi noohu beetekiristiyaanete rosiisay mitte yannara mayyii xa xa lowo geeshsha mararsaa coyi noo yii. Mittu beetti woyi mitte beetto woxe afidhe makeena hidhate hasidhuro woxese haadhe kubbite marte suuqete haadhe higgaa halawaani horonta diassitawo horonta diassawo. Makeena hidhate hasiisaasi woxe woyi hasiisaase woxe codhitu gedensaanni woxu ikkinota buuxxe ka'e balaxxe la'awo manna amaalta togoo makeencho hidhammaraatina malawaa'ne alba hidhitine affinoeri hiittoote danchate yite yee mitte makeencho hidhate akkala makeencho hidhate assawo xiinxallonna aanno yanna mannu teyo seenne adhate woyi mine assi'rate aanni dino yee coyi'reoti kullitaena. Seenne adha lainohunni woyi mine assi'ra lainohunni taaksete giddono xaandiro mitte lamala giddo lame lamala giddo mitte hee'rayi no adhami yinanna macciishshineemmo. Akkala makeena hidhate aanno base ajishe yaate. Ninke kayinni heeshshonke kisaa coye heeshshonke calla ikkikki ammananke kisaa coye daggawo ilama kisaa coye togo shottinse la'nammora baxi gede ikko yinammora hasiisawo ikkita la'neemmo. Wona paaster Solomoonino kayisewo Saamsooni kayisa dandiineemmo. Konni coyinni soriyori kiiro afi'rinokki mannaati Maganu qaali giddono noori. Ninkeno su'ma anfoommori ledonke hee'ray noo manni lowohu noo daafo lowo qorowo adhinammora hasiisannota la'neemmo. Baxantino roduuwa sa'u lamalara rodiinke Hassaabu ledo sambatu daafira hattono asiraatunna afanshu daafira la'noommo. Techono adhanna adhamate daafira la'noommo. Lowo geeshsha heeshshonke kisaa coye ikkino daafo seekkine Maganu qaali ledo sumuu yinammora hasiisawo yaate. Lowo geya banxa hee'ney tenne xiinxallonke daggawo lamalara gumullammoraati. Hattee birxichino Leaders in Israel በእስራኤል ያሉ መሪዎች ወይም እስራኤል giddo noo ወይም heedhe sa'u massagaano yaanno birxichinni meyaata labbaaha ikke kayi Israeeli daga massagate giddo karsamewore la'neemmo. Danchummate ni hattono daafuru su'minsa kaihorino hakkuri la'ne heeshshonke giddono afi'neemmo roso la'neemmoha ikkawo yaate. Hakkiinni sufe haaro sasu agani xiinxallo assineemmoha ikkawo hattee daggawo lamalara egensiinseemmo'ne. Baxantino roduuwa tenne xiinxallo macciishshitine ka'iniro share assa, subscribe assa, like assa habbinoonte, wolootaho iilliteenna Maganu qaali hala'lawo gede yaate. Techo xiinxallonke gumulate addinta kaa'liyonke Magano galanteemmo, galanto. Annankenna Mootichanke bayiru baxillikki, bayira maarokki, bayira danchummakki daafira galaxxineemmo. Mootichankenna Annanke tini bayira hajaati. Duuchu jajjabbaho yinoyiri nafu qaalikki giddo naandoyiri nafu gatikki soreyo hajaatina ninkeno hattee giddo so'neemmokki gede umbeemmokki gede ninke heeshshono ikko ate mine kisawo daninni gufi'neemmokki gede kaa'linke. Macciishshaanonke, daa''ataanonke ate hasidhawohe coyi baalu aana leeltayi maassi'rattonsara kaa'lattonsara huucci'neemmohe. Xiinxallonke maassi'rootto kaa'lootto daafira maassami. Daggawo lamalara xaande galagalle galaxxinammohe geeshsha addi aste agarinke maassi'rinke. Baxamiyo Yesuusi su'mi ameen. Baxantino roduuwa daggawo lamalara xaandammo geeshsha Mootichu elto ledo'ne ikkito. Maganu gobbanke daganke addi asse maassiro maassam. Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshinonkena Arenke belanke macciishshe qolena Guwenyu ikkosi indidonkefena Mannu mishirono dimishironkena Maganu batise halashshinonkena Arenke belanke macciishshe qolena Guwenyu ikkosi indidonkefena.